Dapat talon. Ito yung bote, ito yung bato. Baso. Baso. Yes na. Game. Bote! Yes! Practice lang. Dapat. Ano to? Mano yung utak nyo? Tingnan to may matatanggal na dito. Bote! Di ba? Bote! Baso! Hindi pa. Wala Baso! Wala pa. Kumalot mo. Baso. Bote. Baso. Tatlo. Bote. Hoy, di ulit! Hoy! Mabilis ka. Tatlo na lang. Bote! Baso! Bote!